Kira-kira 100 kalak kita, Bapak Api, ya? Iya, 120 ya. 120. Ini kira-kira berapa, Len, ya? 60 ya mungkin ini. Setengah dengar. Sangana kak rehen. Meriah akap kena? Meriah, aku pe meriah kuakap. Sekalenda, ban bagi telu ban si ban sekalenda, e maka sepanjang bulan enda erpaskah kita, erlajar Kata Dibata kita. Njage sada kelompok la mbuesa, e maka banci kita alu tenang siukurken kerna Paskah ndai me bage eri. Si merambo-rambo denga gelgel kematen Tuhan Jesus ndai, Paskah kalak Israel ndai. Labo khotbah pembukaan kap enda. Meriah kuakap. Ue. Rende kita, bas ende-endenku enda, enggo kupilih ndai, pada satu bukit jauh dari sini. Enggo kini ndai, enggo bene ka. Sudah dapat. Nomor 239. Uruk Golgota, i je me Tuhanta Jesus isalibken, mate i kayu persilang. Pada satu kali nari siendeken ende-endenta enda, permulaan ibu-ibu perempuan dulu ya, jadi peduaken kali perbapan, si mulai pernanden leben. Rasa tubuh kita jauh dari sini. Lihat salib Tuhan berdiri. Perbapan. Sepotong kayu. Sama-sama kita. Ku datang pada salib itu, ku kenangkan cinta Tuhanku Ya, ku jatuh pada kaki-Nya. Sana ku dapat ampun dosa. Perbapan lebe. O kayu yang kasar, yang dihina dunia, berikan kelepasan yang kekal. Ibu-ibu. Akulah sebabnya Tuhan ke Golgota menebus dosaku semua. Sama-sama kita. Ku datang pada salib itu, ku kenangkan cinta Tuhanku. Ya, ku jatuh pada kaki-Nya. Sana ku dapat ampun dosa. Kematen Tuhanta Jesus i kayu persilang enda me dalan pengalemi dosa. Sada nari kita rende yang terakhir, Jesus enggo mate gancihku. Enggo melala kita enggo menghafalsa enda me. Kurang dekat begini? Jesus enggo mate gancihku. Enggo dehersa. Jesus enggo mate gancihku. Jesus enggo mate perban dosangku. Jesus enggo mate gancihku. Ayo, nggit. Yesus enggo mate gancihku. Yesus enggo mate gancihku. Yesus enggo mate perban dosa. Terusken sipuji Dibata, cage ende-endenta enda, sibenaken kebaktinta ibadahta. Puji Tuhan, haleluya. Enggo sihapal e me? Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Kataken bujur man Dibata, perban mo pulung kita kerina, ipuji kami gelarNdu Yesus, perbanken kami gelarNdu man kami kerina. Ipindo kami rekap, o Tuhan, bas perpulungen i tengah kami, KesahNdu e si ngajari kami, pertangkaslah kataNdu e man kami kerina. Ipindo kami reh Kam, o Tuhan, cage kari sibenaken kami minta Pak Ginting ke depan nanti. Ipindo kami reh Kam, o Tuhan, bas perpulungen i tengah kami, KesahNdu e si ngajari kami, pertangkaslah kataNdu e man kami kerina. Sikataken bujur man Tuhanta Yesus. Kam banci reh, aku pe banci reh. Ersembah kita man baNa, bena Ia me si mereken kesahta, Ia me si erbanca kita banci nggeluh. I ja dosanta enggo ialemi Dibata, i ja kita enggo ipulahi Dibata i bas kuasa si gelap nari. Toto kita, banci kami reh ngadap man baNdu, Dibata si tuhu-tuhu. Bas Paskah enda, jenda me pemena gelarNdu ikatakenndu. Man Abraham, Isak ras Jakup la tehsa gelar Dibatana. Tapi bas wari raya Paskah, ikatakenndu me gelarNdu, "Aku me Aku." E maka sanga wari Natal teh kami, "Aku kap roti kehidupen. Aku me kap kekeken. Aku me permakan si tuhu-tuhu," e me Tuhan kami Yesus enggo reh ku doni enda. Cage sanga wari raya Paskah ibandu lakon persadan si badia. Enda me perpadanen si mbaru. Enda me kulangKu, enda me darehKu si mbaru si isahken, gelah lit pengalemi dosa man doni enda. Man bandu, Yesus Dibata kami si enggo itandai kami ngaku Kam. Ngaku kami, Kam ngenca Dibata kami. Kerinana si jahat enggo itadingken kami, nembah kami ku Dibata si tuhu-tuhu ndai, e maka erlebuh kami man bandu, Kam me Yesus Dibata si enggo lit i tengah-tengah kami sesue ras perpadanenndu. Pasu-pasu kami i jenda mulai genduari nari, ngasa kami pagi mulih. Maka ieteh kami kal tuhu-tuhu, reh me Dibata ndai, ersembah me i Gunung Sinai. Em tandana Kam lit i tengah-tengah kami, nembah kami man bandu, Yesus Dibata kami ndai. Amin. Sibuka cerita Musa. Paskah la banci la kita nginget cerita Musa, ya. Adi padan si mbaru la banci la siinget e mekapken Yesus, ya. Jadi lit tipikalna bas Paskah enda, e me cerita tentang gelar Dibata, la ise pe ngetehsa. Tapi bas Paskah, Kitab Keluaran, ikataken Dibata me gelarna man Musa, jadi i bas padan si mbaru reh me, "Aku kap kekeken. Aku enggo lit ko pe denga Abraham lit." Enda me si wari Paskah i bas Kitab Keluaran, enda me Paskah i bas padan si mbaru. E maka banci ngingetndu sanga Yesus ercakap-cakap Ia ras Elia, ercakap-cakap Ia ras Musa i datas gunung kemuliaan. Kai kap ndu cakapkenna je teluna? La banci la nindu, adi Musa ncakapken kelepasen kalak Israel dari tanah Mesir. Adi Nabi Elia menubuatken maka reh me kari. Iakap kami ia itulahi Dibata, tepeken pinakitta nge ipikulna. E maka reh me Yesus ncakapken kematenNa, berkat me ku Jerusalem, gelah dosa doni enda banci ialemi. Sinin Keluaren pasal 1. Bas pasal 1 siidah cerita Musa. Ya. Jadi banci jenda siidah Dibata, uga njagaisa geluh Musa ndai. Ya. Nina Kitab Keluaran pasal 1, adi ogendu mulai ayat 1 pe banci nge. Tapi sioge saja, enda 12 suku ma, sioge saja mulai ayat 5. Keluaran 1 ayat 5, sioge ngasa dung. No? Kesusuren Jakup, i bas si enda nari kerinana lit 70 kalak. Tapi Jusup enggo leben ringan i Mesir. 70 kalak, kalak ndai berkat ku Mesir. Kari ndarat ia i Mesir nari, e pe katakenna ka kari, e enggo 600.000 dilaki saja. Merih bangsa Israel i taneh Mesir. E me pertama si bage. Jenari mate me Jusup ras senina-seninana, bage pe kerina si sebekbek ras ia. Tapi kesusurenna e me kalak Israel. Jenda mulai kesusuren kalak Israel. Ya, adi mbarenda maka ndarat Israel ban Yakup erbual ma, ibualina bapana ma bage ndai. E maka lanai gelarndu si Jakup, tapi gelarndu Israel. Tapi single ya. Tapi jenda enggo kesusuren muncul me bangsa enda. Tapi kesusurenna e me kalak Israel, nterem kal anakna. Ya. Dungna enggo nterem kal ia, janah megegeh pe. Seh maka idemina negeri Mesir. Berkat. Sebab nina Dibata, "Demilah doni." Jadi e me makana mamang atendu, bicara melala pe diberuna padan si ndekah ndai, lenga ituduhken e dosa ma. Ban enda tujunna, demi, ya. Berikutna, Jenari erkuasa me i Mesir sekalak raja si mbaru si la meteh sitik pe kerna Jusup. Sebab Jusup melala jasana i negeri Mesir. Enggo mate raja si ndai, Jusup pe enggo ka mate. Ea, jenari erkuasa me i Mesir sekalak raja si mbaru, si la meteh sitik pe kerna Jusup. Enggo bene jasa Jusup ndai. Ikatakenna man rakyatna nina, "Kita enggo terancam." Nah, enda kakken rahasiana, adi enggo nterem enggo terancam. Enggo nterem kalak Israel, enggo terancam kalak Mesir. Jima en teguh e. Jima en teguh, la kari angkandu sungkun aku. Enda me rahasiana. Jenari erkuasa me i Mesir sekalak raja si mbaru si la meteh sitik pe kerna Jusup. Ikatakenna man rakyatna nina, "Kita enggo terancam ibahan bangsa Israel enda. Sabap seh kal ia teremna janah megegeh pe. Kune kenca terjadi perang, banci jadi ipersadana arihna ras musuhta merangi kita, gelah banci ia lawes i bas negeri enda nari. Arus dage sidarami dalan, gelah ula ia nteremsa." Maka bahaya nterem. Garis besar ya. Ya, bahaya adi nterem. Sekin si godu-godu, e la kalak mbiar. It doesn't matter. Ini kecil-kecil nge. Tapi adi meriah cakap nterem, tapi mendatangkan bahaya. Enda me pelajaran, the number one we have to learn from here. E maka ula kal kam nggit besar. Ya, maka 12 kal ngenca murid Tuhan Yesus. Itu the secret of the spiritual thing. E me hal rohani yang paling dalam. Ya, seteruskan ya. E maka itugasken bangsa Mesir me mandur-mandur pengawas kerja paksa guna nakiti ia alu mereken dahin si mberat man bangsa Israel. Kalak Israel ipaksa majekken kota-kota Pitom ras Ramses jadi pusat perbekalen man raja. I ja nari rehna kiniseran ndai? Ban nterem. Weh, ngengkaken mbiar raja Mesir, kari berontak kalak si deban ikut Israel gabung ras ia, enda bahaya. Ya, maka dipulung kam lima kalak lo kebiaren. Tapi la kak ndu meriah bage. Nah, begu pe lo man kebiaren adi lima ngenca. Tapi adi nterem banci reh begu lanai tersaroi bage. Nah, adi lima kalak ngenca, setanen pe adi sekalak, banci denga nge pelawes. Tapi adi enggo 1000 pulung, enggo murde gelarna. Enda me metode si ibereken Dibata, si pertama kal si begi. Ya. Kitik mejile melala berbahaya. Pelajaran dari umat Israel di Mesir. Ya. Enggo si oge ka, gelah ula nai kari kak ndu meriahsa nterem. Tapi meriahna kak ndu lima enem kalak pulung, lo kebiarne. Setan pe lo pang ku bas adi lima ngenca kita. Tapi adi enggo pulung 1000, enggo meriah akapna. Arah pae pe enggo banci begu nje kerinana, la ia banci pulah. Adi lima kalak ngenca si tandai, si token ia. Masih tandai, oh ia pe la jimatna, kam pe la jimatndu. Adi enggo 50 kalak, setidakna telu je musti lit jimatna, ma enggo kari talu bana kam. Enda me rahasiana. E maka metod, enggo kari ku je kita sama. E maka metode Tuhan Yesus, 12 kal ngenca pilihna muridna. Ntah uga gia gundari hebatna gereja. Tapi metode Tuhan Yesus cuma 12 muridna. E me erbanca dunia kai jadi murid Tuhan Yesus. Jadi lo alasenndu la nterem. Uga pe lebih kam 12 kalak ma lebih. Lo no pedah darami adi enggo 12 kalak, lo na kuruh nak ningen manggo. Ma bage kin? Adi datndu le rahasiana, e maka sibagi telu grupna kita enda. Ya, e pe kari agak sulit ngaji lebih 100. Yoh. Oh, tapi enda me rahasia. Kita kan belajar Alkitab ini akan membuka pikiran wawasan kita semuanya. Supaya bisa kita melihat kebenaran si lit bas geluhta, ya. Ya, maka aku sikapen kuakap bicara motorku la mejile, lo kari tabrak kalak teko adi. Adi mejile kari tabrakna, kita kang nggalar, ia kang salah agi. Adi lang rubat. Lang adi erbeca mesin kita tabrak nuga kak dia. Ia pe salah, kita kang nggalar agi. Apalagi ergerita lembu. Tabrakndu gerita lembu kalak, maka kam nggalar. Ya, ia nge bas tengah dalan ini maksudku. Ini rahasia nomor satu. Si oke, berikutna. Emang kamu datang kesusahan mah? 12. Tapi erkelekna bangsa Israel itindas, reh teremna ka, ras erngasakna ia. E maka enggo mbiar bangsa Mesir man bangsa Israel. E maka iusahaken bangsa Mesir gelah latih akap bangsa Israel nggeluh alu maksa ia alu perbudaken si kejam. Alu kejam ipaksana bangsa Israel erdahin majekken bangunen-bangunen bage pe erdahin i bas juma. Susah, ya? Susah saja bikin mereknya, nggak usah terlalu sulit. Ya, jenari iperintahken raja Mesir man Sipira ras Puah. E me dua kalak bidan si nampati diberu kalak Heber. Adi jenda kalak Ibrani gelarna. Nina, "Adi isampati kam diberu kalak Heber mupus, bunuh anak e adi dilaki." Ndai erdahin ngenca latih, gundari enggo ka bunui ka kalak Israel ndai adi dilaki. Adi bage, sangapen ka anakta tubuh diberu ma? Adi dilaki bunuhna, engkai maka bunuhna? Man biarna. Enda coba kari, prinsip enda banci siidah ma. Uga jadina. Tapi adi diberu pelepas saja nggeluh. Tapi mbiar bidan-bidan e man Dibata, bidan kalak Mesir ndai pe lit ka nge je mbiar ku Dibata. E maka, la ipatuhina perintah raja. E maka, ipelepasna saja anak si dilaki nggeluh. Wah. Pang ia nulak perintah raja, ban bidan-bidan ndai, kuga nina ndai, mbiar man, la tek ia ku Dibata. Rukur-rukur kak kita. Ban mbiar ia ku Dibata uga. Oh. E kari lebe si jimak. Jadi ban mbiar nge ia ku Dibata, maka la bunuhina kalak Israel si dilaki adi tubuh. Jadi kai bedana mbiar ras tek, Pak? Sa kalak Kristen enda beluh ngatakenca tek. Tapi la ia. Weh, kam makana rukur nde aku, e maka Alkitab pas kal ngatakenca mbiar. Iya. Aku kalak Kristen, nak. E maka mbiar aku man Dibatangku ndai, lang banci kam kuerik, kata. Ban mbiarna nge nin Dibata ndai nge makana la ipedaratna bedilna. Enda pe ban mbiar nge ku Dibata ndai, lang lit bedilna. Banci kertina kerinana kalak si tubuh e labo isi pengetehsa, labo isi pengidahsa. Apai kak ndu pangen kam mbiar man Dibata asangken tek man Dibata? Tuhu nge. Enda ma buktina lit. Maka sambungna arah teruh. Nah. Si seterusna ma, ayat 18, sada, dua, telu ras dengan ngogesa. Erkiteken si e idilo raja bidan ndai duana, jenari isungkunina nina, "Engkai maka bage perbahanenndu? Engkai maka la ibunuh kam kerina anak dilaki si tubuh?" Iadili ia. Ih, adi mbiar kita ku Dibata, lit kari pengadilen doni ma bage kin enda, ban la sidalanken perintahna ndai. Lang ma banci nina bidan enda, dua kalak kal ngenca kita bidan jena nina. Ikutken kata rajena, bene kari kita, ma banci. La bage bana, e maka idilo ia duana, iadili raja ia. Pang kam iadili adi mbiar kam ku Dibata. Ma tek kam ari. Tek, tapi erban dosa nindu min. Adi mbiar la erban, kuakap adi erlajar kam teologi yang paling dalam dalam Alkitab. Mbiar nge maka ngadi kal erban dosa. Maka lanai lit si jima sada pe api ma lang. Engkai maka la rokindu api aku kaya? Sieteh. Enda pe adi mbiar ma sieteh. Enggo sinin kari. Maka kari mulih kam khotbah pertama, aku mbiarkah ku Dibata atau tek aku ku Dibata? Apai kap kandu ulin? Ya. Ya, enggo berikutna. Ma enggo dili ya. Adi la kataken perintah doni, hasilna kai? Iadili raja Mesir, ya, ma bage adi? Ya, pegawai negerina ndai, bidan ndai, kerinana ipepulung si dua kalak enda, iadili raja. Uga maka bage bandu, engkai maka la bunuhindu kalak Mesir, kalak Israel ndai nina, ma bage adi? Iya. Ayat 19. Erjabap ia duana nina, "Diberu kalak Heber la seri ras diberu kalak Mesir." Kuakap la erbual e. Uga kin pernanden kalak Mesir enda dimupus, kalak Israel enda dimupus. Enda mantap man bangku. Erjabap ia duana nina, "Diberu kalak Heber la seri ras diberu kalak Mesir. Diberu kalak Heber murah kal akapna mupus." Lanai genap man bana si ikataken Dibata, "Sanga kam pagi mupus, susah akapndu." Ma bage nina bas Kejadian pasal 3, jenda la bage. Murah akapna mupus. Ya. Erjabap ia duana nina, "Diberu kalak Heber la seri ras diberu kalak Mesir. Diberu kalak Heber murah kal akapna mupus. Janah ope denga sada i bas kami nari seh i je, anakna enggo tubuh." Ntah melaun-melaun ndai jari kari. Tapi la seri adi kalak Mesir musti sampati maka tubuh. Adi kalak Israel, la perlu. Langa pe kami seh, enggo sehat anakna ndai kerinana, katanya. Enda berkat man diberu-diberu kalak Israel sanga terjadi penindasan. Gos berikutna ka, ayat 21. Erkiteken mbiar bidan-bidan e man Dibata, kai upahna? E maka mehuli perbahanen Dibata man bana. Ingetndu nge? Enda mbages e. Kam idahndu lit mehuli kam man kalak si deban? Lo kari angkana 9 kilo, 9 on saja pe ban 1 kilo, lit timbangenna, katanya. Lo angkana ena, tokohi saja, katanya. Banci. Nini si kin la banci. Tapi jenda em kataken Dibata gelah ka sibegi. Erkiteken mbiar bidan-bidan e man Dibata, e maka mehuli perbahanen Dibata man bana. Janah iberena pe ia manteki jabuna sekalak-sekalak. Banci kang kutambahkan secara teologi ya. Tapi ntah mehuli ka nge, sikurangi sitik kal teologi-teologi enda erbanca kita la erkiniteken. Kam mbiar nge ku Dibata, njage perban mbiar kam man Dibata ndai, kai berekenna man bandu? Enda situasina ma enggo dakndu gawat ma? Ya, enda enggo gawat kal. Secara resmi pemerintahan Mesir akan mengumumkan kepada kedua bidan enda. Ban ia mungkin bertugas di daerah di mana orang Israel tinggal. Tapi la ia mbiar man raja ndai, tapi mbiar ia man Dibata ndai, e maka la bunuhina kalak Israel. E banci nge berangkat kam, ih, ma bage kin nina Pustaka Si Badia nindu banci. Uga. Kejadian pasal 12 kak lit je. Ayat 3 kuakap. Ntah sioge. Enda secara teologi ya, tapi apakah tan turah kinitekenndu, e la me kueteh. E maka asal kuidah anakku mehuli perbahanenna man kalak, rugi pe ia duit, malem kal ateku. Adi kuidah mehuli perbahanenna man kalak, rugi pe ia. Ban Dibata ndai ersimulih nge kari man bandu. Ban lit tabiat Dibata ndai bas kam. Allah itu kasih. Karena itu barang siapa yang mengenal Allah, maka ada kasih di dalam hatinya. Enda ndai kalak Mesir nge ia, tapi mbiar ia ngenen Dibata kalak Israel. Lang Dibata kalak Mesir, gana-gana ngekapken. Tapi mbiar ia man Dibata kalak Israel ndai. E maka ibere Dibata mehuli ka Dibata ndai man bana. Enda padan si ndekah. Engkai maka ia pusu-pusu Dibata akapndu? Enda kutambahken secara teologi, ya. Sa enggo kataken Dibata perpadanenna bas Kejadian 12 e. Ayatna si peteluken. 12, i je me Abraham iundang. Nggit ia patuh, tadingkenna. Ma bage nina, kuogeken ayat teluna. Kupasu-pasu kerina kalak si masu-masu kam. Janji Dibata man Abraham. Kejadian 12 ayat 3. Kupasu-pasu kerina kalak si masu-masu kam. Tapi kusumpahi kalak si numpahi kam. Janah erkiteken kam, kupasu-pasu kerinana bangsa-bangsa. Banci nge idahndu erkite-kiteken kam, ndarat pasu-pasu man kalak si deban. Jadi, adi secara teologia kokoh kal. Bidan-bidan ndai, si Sapira ndai, makana ipasu-pasu Dibata, ban e kin perpadanen Dibata man kerinana kalak si masu-masu kalak Israel, ipasu-pasu Dibata geluhna. Ngenca ge, adi enggo kalak Israel ndai ipasu-pasu Dibata, maka ia ka pe jadi pasu-pasu man kalak si deban. E maka ndai sioge bas kitab Keluaran ndai katakenna jenda. Erkiteken mbiar bidan-bidan enda man Dibata, e maka mehuli perbahanen Dibata man bana. Janah iberena pe ia manteki jabu sekalak-sekalak. Bangsa Israel terus ertambah-tambah ras ergegehna. Pernah lit begindu bas padan si mbaru? Gamaliel gelarna. Adi bas Dibata nari labo terlawan. E makana hanya dekat Allah saja aku tenang. Iya. Uga pe ban la tertaluken, bage ma? Iya. Enggo sidah jenda me kegeluhen ma. Siterusken, enda me kondisi kari sidah. E maka mulai ayat 22, kedungenna uga ban. Kedungenna ipedarat raja ka perentah man kerinana rakyatna. Langa ka akapna puas munuhi jelma ma. Kejahaten tambah kejahaten. Kedungenna ipedarat raja perentah man kerina rakyatna. Nina, "Ambekkenlah kerina anak dilaki bangsa Heber si mbaru tubuh ku Lau Nil. Tapi kerina anak diberu pelepas nggeluh." Iya. Uga kari jadina, e maka terusken ceritana sada ayat nari ko pe denga kita sentisi pose. Sanga si e, sekalak suku Lewi erjabu ras sekalak diberu si sada suku ras ia. Iya ma? Jadi kalak Israel enda la ia nggit kawin ras kalak Mesir bage. Melala kap jenda anak-anak telu kira daramindu kalak Mesir. Hah? Adi erjabu ras kalak Mesir ma enggo imbangna kalak Mesir. Adi Mesir ndai bunuhna tena kalak Israel. E maka katakenna jenda, sanga si e me, sanga si apai? Sanga situasi bagenda gulutna, i je me tubuh Musa. Si bapana kalak Lewi, nandena pe kalak Lewi. Yo. Penting kap perjabun, Pak, nindu bage. Iya, e la kuteh. Jadi bukan asal dilihat I love you cocok, Pak. Iya, I love itu cocoknya, tapi bukan dari mata kita, begitu. Ya, maka kataken Alkitab kalenda. Sanga si e sekalak suku Lewi erjabu ras sekalak suku Lewi, si sada suku ras ia. Jenari ipupusna me sekalak anak dilaki. Kenca idahna rupa anak e mejile tuhu-tuhu, e maka ibunikenna 3 bulan dekahna. Jenda me Musa lahir. Tapi kenca lanai terbunikenca, ibuat nande anak e sada keranjang si ibahan i bas batang rengo nari, jenari ilapisina alu damar gelah ula ku bas lau e. Itamakenna anak ndai ku keranjang e, jenari icibalkenna i tengah-tengah dukut si mbages i tepi Lau Nil. I dauh-dauh nari tedis turang anak e ngenehen ntah kai kari jadi man bana. Jenda me tubuh Musa. Enda me kari yang membawa umat Israel ndarat i Mesir nari. Ma la aman. Tapi banci nge idahndu Dibata ndai lalap denga nge nampati bangsana ndai. E maka Alkitab ngatakenca suku Lewi erjabu ras suku Lewi. Aminna uga pe sulitna, jadi Musa berasal dari suku Lewi. Ya, suku Lewi me kari i rumah persembahen, mereken persembahen man Dibata, ia me kari jadi imam, ya. E maka la sembarangan perjabun. Supaya anak yang dianugerahkan Allah itu yang berasal dari Allah. Ya, makanya pernah kami survei anak-anak angkat yang paling sulit waktu kami guru di China. Ditukar pun warga negaranya menjadi warga negara yang baik, tapi tingkah lakunya tidak pernah jadi baik. Akhirnya guru-guru yang biasa kami ngajar di China pada waktu itu mulai rukur. Adi bagenda enggo susah kita enda, kita. Ntah i ja nari kin darehenna kerina anak-anak enda, siangkat, sibaba me ku kutanta, situkar me warga negarana. Tapi la ia pernah lupa dasar akar i ja nari ia reh, la bagi kalak si deban tabiatna. Reh jahatna, reh jahatna, dungna kami si meletakken kasih ndai mulai rukur. Ya. E maka jenda imulai ari suku Lewi, berakhir suku Lewi, lahir me Musa. Ban ia lahir i tengah-tengah, e makana musti nge itama ku Sungai Nil. Sungai si lit i Mesir, gelah iombakken da ku joh, gelah ulanai kari tertangkap basah i bas tangan nande Musa. Ma ngeri dage? Ya. Mombak minde anakna ndai kuga? Ma banci mombak adi tamaken bas sungai? Oh, gelah atena pe nda gelah mombak me, gelah ulanai idah kalak Mesir, ntah ku ja ge kari lawes, ma lanai kari tehsa enda maka enda anak kalak Israel, e maka ombakkenna la tamana rumah. Ya, e maka reh turangna ngeninca, kuga nge kari jadina atena. Nonton ia ma. Iya. Lit ingetndu kata Tuhan Yesus? Kutulisken jenda ku bahan sada, Lukas 9 ayat 24, ntah cocok nge enda tafsirna. Banci ogendu, ise kam ngogesa. Lukas 9 ayat 22, ayat 24. Enda kata Tuhan Yesus. Ntah banci kari sieteh, enda kap ertina ayat enda. Maka pangkal nande Musa ndai namaken anakna si gara-gara denga, si kitik denga, ombakken ku joh. Maka ripan harimau ntah pe pan kai, krokodil, buaya kari ma banci telen anakna ndai. Ya, kuakap enda nge banci kari siidah ertina ayat enda bas masa kita sulit. Lukas 9 ayat 24, ise kam ngogesa? Sebab ise si mpertahanken kegeluhenna, bene kap kegeluhenna. Tapi ise si bene kegeluhenna, Ya. Adi jenda iendeskenna ku ban, ya. Diserahkan orang tua Musa tadi, Musa ndai ku Dibata. Lanai ikepkepna. Sabna bicara kepkepna pe, reh me kari tentara Mesir, bunuhna kari anak e. Apalagi enggo kai ngandung ninda, ma lanai tertahan ban enggo nderkuh ia, e makana musti ngenda iserahken man i ja nari ndube ia reh. Kuakap enda ngertina man bangku mbages kal, sejauh si kueteh bage lah. Bahwa Dibata nepa kita sesuai ras tempas ras gambarNa. Man bangku ertina, kegeluhen manusia ndai labo bas tan nande Musa. Kegeluhen Dibata ndai bas Dibata kalak Israel si nepa Adam ras Hawa ndai endeskenna me ku je. Geluhna labo bas tan manusia, tetapi tergantung man tan Dibata. Kuakap ertina. Ya. Oke, enggo sedat ma? Enggo mombak Musa ma bage. E maka reh putri raja ridi ku lau belin e. Ya, berarti la kamar mandi sanga jaman e ma bage. Sanga ia ridi, erdalan-dalan dayang-dayangna i tepi lau. Rempet idah putri raja keranjang e i tengah-tengah dukut si mbages, e maka minter isuruhna sekalak suruh-suruhenna si diberu muatsa. Italangi putri raja keranjang e, idahna sekalak anak dilaki i bas. Tangis anak e, e maka kai? E maka mekuah atena. Nje gua nina, "Uga pa pe anak kalak Heber kap enda," nina. Enggo dibage, engkai maka la bunuhna? Oh, adi enda me musuh si man berantasen, enggo seh bas tanna. Lit ka kutulis jenda, ntah salah aku la kueteh. Amsal 21 ayat 1, kai ngkatakenna je? Apakah salah aku la kueteh? Amsal 21 ayat 1. Kuan-kuanen. Engko ka enda dah, Amsal 21 ayat 1. Kai ertina banna? Bahasa Karo pe banci, bahasa Indonesia pe banci. Tuhan si ngaturken ukur-ukuren raja. Ya. E maka ratu bagi ratuna perpare erlo mare. Tuhan si ngaturken ukur raja. Nah, di bahasa Indonesiana, hati manusia di tangan Allah. E makana mekuah atena. Irombakna pusuh si jahat ndai jadi mekuah. Ya. Bage lau maler pusuh peraten manusia enda, ku ja ate Dibata alerkenna banci. E maka adi sioge ndai jenda, italangi putri raja keranjang e. Idahna sekalak anak dilaki i bas. Tangis anak e. E maka mekuah atena. Bagus ya? Iya. Tangis anak e, e maka mekuah atena. Uga pa pe anak dilaki. Ya, e maka uga pa pe anak kalak Heber kap enda. Tahu dia bahwa ini orang Israel. Engkai maka la bunuhna? Tentu kang, ban pusuhna ndai ijimak Dibata. Kam tah labo enggo pernah bagi aku ertoto. Enda merkat me aku ngabarken Injil jadi misioneri Dibata, pasti kari aku jumpa ras polisi, ras tentera. E makana pusuhna jimak. Gelah ula kari idahna ise aku, banci aku bengket ku kutana ndai meritaken gelarNdu. Ban hati raja ada di tangan Allah. Enda buktina. E maka enggo mekuah atena, e maka la jadi bunuh. Ya, adi ndai bidan-bidan, mbiar ka ku Dibata. Enda labo ia mbiar ku Dibata. Pusuhna iubah Dibata, jadi mekuah atena, bicara tehsa pe enda musuh si harus ibinasaken. Enda ka anjar-anjar kita. Ih, enggo banci kari berubah perukurna, engkai maka lang. E maka ningku ndai asal berkat aku ngabarken ninti sange, enda musti pertama. Ma musti menghadapi, adi jah, tentara kaken, labo bagi jenda kam pegawai negeri mengawasi orang barat. Jadi kalau kita ke kantor, semuanya militer kita jumpa. Jadi doaku kalau aku masuk cuma bagenda, "O Dibata, kam kak njimaksa pusuh raja." E maka ula kari sungkunina ku terdohen, gelah ula ku erbual. Adi sungkunina kari mengko erbual, erkai kam ku jenda nina kari. Oh, memang salah. Enggo kari musti bijaksana kita, tapi enggo sudah bijak sini kan. Oke. E maka kai belas sungkunina. Iya. Adi Malaysia nderbi sungkun aku. Ban idahsa usursa bas daftarna. E malah masalah. I Australia nari kin aku ningku mang lewat. Adi jah malah bage, adi dahsa ngaku terus keluar masuk. Tapi la pernah sungkunna, erkai kam ku jenda nina, la pernah sungkunna. Selama aku lewat, e me totongku. Bere gelah ula kari sungkunna kai pe, tek, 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 nina enggo banci aku. Kubahas, maka tek, tek, nina, bujur Dibata, enggo banci aku lewat bage, maka kubahas batasku bage. Hati raja di tangan Allah. Mekuah ate Dibata ndai, iban pira, iban ise ndai, Ia, e maka la ibunuhna. Inget kari. Enggo, siterusken. Ma enggo jadi, jadi i bas tan ise Musa ndai? Ue, ia. Sentisik nindu min. E kam maka, ma sentisik ngenca, ma uliken kari man nandena. E rukur kita. Ntah banci gelem nge lalap makanan la tampati Dibata. Adi enggo pulahi, ue, rukur kak kita. Em pelajarenta Paskah enda. Sebabna je me kari rahasiana kalak Israel nggit ndarat i Mesir nari. Ya, e makana jenda kari banci rukur kita, kai kin kugelem? Ya. Aku suruh kak rukur aku, kam kai nari nge gelemndu bas nggeluhndu enda? Temanku sada kalak Malaysia, "Why do you say like that?" kata. "Kenapa kau katakan seringkali begitu?" kata. Karena kukatakan sama dia, "Inilah terakhir kita jumpa," aku bilang. "Engkai maka bage nindu?" nina. "Asal jumpa, mungkin lanai keri kutandu enda," aku bilang. "Enggo metua aku, e maka ntah lanai ge kita jumpa, bujur mbue adi berekenndu ongkosku ku jenda," aku bilang. "Engkai maka katakenndu bage usur?" kata. Ban bas tan, bas tan, bas tanna geluhku ndai ma bage, labo bas sura-surangku. Bas tanna. E maka enda belajar kal pernanden ngendesken anakna ndai ku tan musuh. E kari nindu i bas surat Ibrani, uga kari nande Musa enda sanga ia ngendesken anakna ndai. Senda ma labo kerinana kal cakapken, tapi jenda sada bagian. Iendeskenna me geluhna ndai. E maka siterusken sioge. Meranda, e maka uga nina ndai, kenca bage isungkun turangna ndai putri raja nina, "Ntah kulegi atendu sekalak diberu bangsa Heber, gelah ipepinemkenna anak enda?" Merandal, "To legi," nina. E maka lawes si nguda-nguda ndai ndilo nande anak e. E maka bas terjemahan ndai, kai si iserahken ku Dibata, kuakap e kal ngenca ipeliharana. Ingat kalimat ini, ini kupelajari satu-satu. Kai si iendesken ku Dibata, ntah e kal ngenca kari ipeliharana. Enda rukur kita. Jadi kai kin enggo pernah kuendesken? Kerinana nge kujimak. Gelah ula kari tangko kalak Mesir anakku ndai. Banci. Ya. Maka ndai katakenna Lukas 9 ayat 24, ya. Kai si endesken ku Dibata, ntah e ngenca kari ipeliharana. Maka idilona anakna ndai ma bage, ikataken putri raja man nande anak e nina, "Baba anak enda." Alokenna anakna ndai bas putri raja nari ma. "Baba anak enda, pekena-kena." La pe ikatakenna pekena-kena gua. Enggo ka kalak si deban ngajari kita. Ma enggo ciremlah nande Musa ma bage ari. La pe ikatakenndu nak. Enggo me ku pekena-kena. Oh, bage enda maksudku ndai. Musuh ndai ka enggo ngajari kita pekena-kena enda katanya. Lanai ngerauki setan ndai. Ban ndai si enggo siendesken. Iya, jadi inilah rahasiana. Iya, baba anak enda pekena-kena, kubereken pagi upahndu. Waduh. Anakna ka ipeliharana, dat upah ka ia. Inilah situasi bisa berubah menjadi berkat. Enda kualami bas geluhku. Kalau situasi aman, tidak akan terjadi GKMI perjanjian ini. Tidak akan terjadi. Ya. Karena semuanya tidak menguntungkan, akhirnya terjadi yang baik ini. Ya, karena kudarami lalap si mehuli. Tapi la terjadi si mehuli, terjadi si la mehuli, i bas kerinana, akhirnya terjadi si mehuli ndai. Ban enggo pang aku ngendeskenca. Mbarenda la ku pang ngendeskenca ku Kabanjahe, adi la lit gereja di belakang aku jadi pendeta resmi, atas nama gereja ini aku ke Kabanjahe. Semua menolak. Akhirnya sebatang karalah berjalan. Kalau ini terjadi, maka tidak akan terjadi ini. Lamar semua gereja, semua gereja menolak. Tidak bersedia menerima. Nanti marah orang lain. Akhirnya ini kualami sendiri. Berangkat kemari, la lit kai pe gelemen. Sada pe lanai lit man jimaken. Titel tidak ada gunanya. Pengalaman di luar negeri tidak ada gunanya. Baptisan di gereja orang lain sebagai pendeta tidak ada gunanya. Cuma ada satu gunanya, beluh aku cakap Karo. E ngenca asam ku jenda. Ya. E maka i jenda kuinget adi kai si serahken, e me maka ipeliharana. Ntah enda kari begindu sora Dibata. Bas sada enda ka aku mbiar Dibata bage. Enda bicara kuga pe nindu, ugalah ka ndu ningen, anak 3 bulan Dibata, tama ku Sungai Nil, e labo tuhu. Mombak kari ia, Sungai Nil itu lit je buaya. Karatna kari ia. Uga me akapndu pergumulen nande Musa. Situasi bagenda beratna. Ha? Ya. Banci kari rukur kam. Banci nge melala gundari enggo rukur kam. Enda kutahan denga kali. E maka kerinana nge aku ngatursa. Labo pernah kuidah jenda Dibata ngaturkenca. Ha? Sinin ka, kari banci ka pengalamenndu kari, e maka Paskah enda ningku ndai, labo cerita Paskah kari si begindu. Kulihe. Jangan kam dengar cerita Paskah. Tapi cerita kai begi, Pak? Cerita Tuhan Allah. Itulah semua kelemahan kami, bapak-bapak teologi ini. Lebih banyak kami menceritakan teologi daripada apa yang dibuat Allah yang menimbulkan iman. Enda idahndu Dibata ndai jenda nggeluh. Ue, ia ka mupussa, ia ka ngalo upah. Maka reh nindu, memang pengalaman Mamak Musa ini berbeda dengan aku. Bicara aku Mamak Musa, kuakap labo tuhu. Uga pe kubuniken nge, kubaba nge ku deleng tah i ja kari banci kubuniken. La seri aku ras Musa. E maka la ka seri penampat Dibata ndai ka man bandu ras man bangku. Ha, enda me kuidah. Idahndu Dibata e, kuidah Dibata e jauh kali berbeda. Ya. Ya. Enda me kuakap pengalaman, maka ningku ndai Dibata nge jenda man jumpaen, labo perayaan hari raya, sebab kami bapak-bapak teologi ini sudah dalam hal itu tidak membangun iman jemaat. La kuban idahndu Dibata e, tapi idahndu teologiangku ndai. Inilah warning what God said to me. Ula ibalutindu aku, kata Dibata. Tuduhkenlah man kade-kadendu ndai gelah pang ia bage nande Musa, umur 3 bulan anakna, tamakenna me ku lau, mombak kari. Nina ise mombak? Nina kalak perdosa mombak. Ma bage? Wah, tapi nina Dibata, erban kesahna pe ndai aku, apalagi ka mombakna. E maka dungna idahndu ujungna mehuli ndarat i tengah-tengah situasi yang berat. Makanya ingetndu ka ma, iman mengalahkan dunia, enda me artinya. Ma ingetndu ma? Iya, 1 Johanes ka e. Iman mengalahkan dunia. Kuga duniana jenda, enggo banci kari turikenndu, labo sikap sitik pe. Tapi kalah iman, kalah doni ndai ban iman nande Musa ndai. Enggo, melala denga banci sikataken oge. Jadi nande Musa ndai, la bage nande kalak. Sa kita enda rukur kakaken, lako bage nande kalak, ninta ka usur ka. Nande Musa ndai la bage nande kalak. Ia bage nande sekalak Lewi. Kawin dengan orang Lewi, ada Allahnya, maka anaknya lahir. Itulah nande Musa. Dia orang Lewi, nah, suaminya orang Lewi, biasa mereka beribadah kepada Allah. Itandaina Dibata ndai. Ya. Maka ia labo bage nande kalak, ia nande kalak Lewi. Maka manusia tubuh ku doni enda ban Dibata, maka ban Dibata ka nge maka ia banci nggeluh, maka ban Dibata ka nge mekuah ate putri raja. Jadi bicara kita pernanden ntah endang totonta. Lit min ate si mekuah, ngenen anakku enda bicara ku japa pe kari ia lawes. Ula ia jumpa kalak narkoba, oke kari enda. Gelah jumpa min ia ras kalak si mekuah kari atena nandangi anak enda. Ya. Bujur ya, terusken kasih nari maka banci kari si idah. Merandal, tolegi, nina, e maka lawes si nguda-nguda ndai ndilo nande anakna. Ikataken putri raja man nande e, "Baba anak enda pekena-kena, kubere pagi upahndu." E maka ibabana ras ipekena-kenana anak e. Kenca enggo cukup umur anak e, e maka itaruhkenna man putri raja. Jenda kuakap lanai ia mbiar ma. Enggo galang. Lanai ia mbiar. Ibahanna jadi anak angkatna. Nina i bas ukurna, enda ma putri Firaun ma, "Kuangkat ia i bas lau nari. E maka kubahanlah gelarna Musa." Ise erbahan gelar anakna? Adi kam ise erbahan gelar anakndu? Ue, kam ma bage. Ah, si banah gelar anak enda, Ginting Tarigan. Gintar katanya umpamanya, ma bage, Ginting Tarigan. Oh, si banlah enda merga anak enda umpamana si anu ras si anu. Ia je persada-persadana. Tapi reh Musa, kalak si deban erban gelarna. Enda ma labo nande Musa erban gelarna? La, Musa e me i bas ia nari. Tersurat sejarah hidup Musa di tengah-tengah kerajaan Firaun. Adi kam erban gelar anakndu, ma bas kutandu ngenca teh kalak. Enda Musa kuban gelarna, ban kubuat ia i bas Sungai Nil nari, jadi la pernah ndigan pe lupa. Kejahaten kalak Mesir nandangi kalak Israel, ban bunuhina nge maka enggo ndarat Musa i bas Sungai Nil nari. Ertina, ma enggo sidah mbages kiniteken ndai ma? Ia. Adi ngasa jenda lit kak ndu sungkunenndu, siterusken khotbahna, ngasa kita man jam 12. E maka ko pe ringa terdauhen. Jadi kai kari akapndu Musa enda? Untuk kai nge kari Musa enda nggeluh? E kari terakhir terpudi. Ya, e maka pengalamenndu ras pengalamenku banci nge seri, gitu. Ya. Rende kita ndai sisambung arah berikutna. Enda aku khotbah terus ngasa jam makan siang. Kusambung ka. Adi la penungkunenndu. Jadi dibage mbiar ertina ku Dibata ndai bage Jepora lah. Oh, bage? Oh, erkiniteken ertina, pang kita ngendeskenca man Dibata ndai kepeken. Ntege sidah kari, musuh ndai pe mekuah atena ngenen kita. Adi aku ser kuinget, ban usur aku ngurus visa di Cina, satu kali terjadi gempar, ya. Aturna visa kami biasanya keluar paling, di sana undang-undang itu rapi, ya. Seminggu sudah harus keluar. Itu sudah harus keluar. Sekali ini, 2 minggu pun tidak keluar. Ayo ngurus kebiarna. Apakah nama kami sudah di tangan Intel? Karena di sana orang dikasih ke Intel kalau ada yang dicurigai. Kuingat-ingat, la pernah kurasa kusalah, oke lah. Tapi enggo ngguntar ya, berngi pe la betunduh. Katawari kari reh polisi, ngadi me kari i bas penjara, oke. Maka temanta si pernah ku jenda, maka katakenna, "Aku sangana interogasi polisi, tolong totoken," kata. Ya. Ya. Rukur ka aku, la kin barenda enggo serahkenndu ku Dibata sanga kam berkat bage. Pernah nge kuserahken sanga e, gia gundari enggo ka aku mbiar. Enggo ka aku mbiar. Adi mbiar kita deh kam lalap nge sidah rame dalan pulah, ma bage? Kudahi ku kantor. Adi jah biasana, biasa. Ini bage, balik nomor antrian, ma bage? Tunjuk ke nomor antrian. "Oh, sorry," katanya. "We change our regulation now," katanya. "So your visa will be about a month." Oh, rupanya karena berubah undang-undang jadi 1 bulan, kuata aku enggo uga. Enggo sanga. Ka nina, iman tandai ku das ku teruh bage, oh. Nunggu, oh, undang-undang negarana berubah, gundari visa bukan 2 minggu, 1 minggu ndarat katanya. Tapi 1 bulan, oh, kepeken ateku. Lang biasana, masukken Jumat, Jumat enggo dung. Enda masukken Jumat, Jumat si reh pe la lit undangenna si baba, langa dung nina lalap, la sieteh. Ntah langa kin dung, ntah dung me kari sekalenda ateta ma bage. Maka dungna kusungkun, ban kusur kusungkun, maka katakenna undang-undangna enggo berubah. Enggo kuendesken. Tapi bas si ndai enggo kam gua, kutarik kam liken, ban selama enda enggo aman. Inilah kurasa takut dan menyerahkannya. Inilah nanti gambaran umat Israel berangkat dari Mesir selama 40 tahun hanya menyerah kepada Tuhan. Nanti kam bisa bayangkan, inilah nanti cerita keselamatan. Nyanyi kita dulu, ada setengah jam lagi. Siap nyanyi, nanti kusambung selesai cerita Musa. Nyanyi apa kita, Mam? Inilah nyanyi penyerahan. Iyalah. Segala sesuatu dapat dibuat. Ah, pimpin niat amba yuk, itu kesukaanku. Gitu. Situ saja, kam sama kita nyanyi. Aku pun bisa nyanyi. Pimpinlah. Pimpinlah niat. satu demi satu. Teruskan, Kak. Adi lit sangana kita bergumul bage nande Musa ndai, sitirulah iman nande Musa. Ula silawan erbanca kita kari susah. Panglah kita ngendeskenca. Adi lit pergumulenta, kalak Lewi sama kalak Lewilah maka kita erjabu. Gelah kesusurenta kari, kesusuren kalak Lewi. Pusuh musuh ndai banci kepeken ijimak Dibata, mekuah atena bicara kita pe musuhna. Nggit nge akapndu kita bage nande Musa tamaken anak ku Sungai Nil? Seh nge akapndu je kinitekenta maka labo kari pan buaya ia, maka seh me kari ku tan putri Firaun, dungna enggo dat upah nande Musa. Sebab kiniteken ma bage nina, "Dat upah kam," kata. Kalak si erkiniteken ma tek ia lit Dibata, ma bage. Ncege ia dat upah i bas Dibata nari, e ka Ibrani 11 ayat 6. Adi ndai lit pergumulenndu, kuakap enda me nina Tuhan, "Idahndu Musa ndai uga kuban. Kam me gundari Musa enda, iambengken ku Sungai Nil. Tapi dah kam labo kam pan buaya, tapi ndarat kam nggeluh Musa ndai." Toto kita kope denga si begiken khotbah si peduaken. Kami doni enda labo erdibata. E maka enggo latih akap kami, ban la lit penundalen geluh kami. Tapi Musa ndai ras nandena bage pe kalak Israel, lit penundalenna, e me Dibata si nepa langit ras doni. E maka bicara terjadi pe kesusahen, la ia putus asa, ban Dibatana ndai mereken jalan pulah man bana. Em tujun kami ndai reh ku jenda, gelah itandai kami Dibata si enggo nampati Musa ndai. Dibata si enggo erbanca kalak Israel ndai reh gegehna. Dibata si seri me si icakapken kami wari enda. Jimak pusuh kami, gelah pang kami ngendesken geluh kami, sebab adi ijagai kami geluh kami, bene me e. Tapi adi iendesken kami man tan Tuhan kami Yesus, maka ijagaindu me seh me sura-surandu bas geluh kami, janah seh ka me sura-sura kami pe i adep-adepenndu. Seh sura-sura nande Musa, Musa nggeluh, janah enggo ka kari ia pe banci dat pendidiken i Mesir. Adi lit ndai kami si reh ku jenda pergumulen kami bage nande Musa, musti iserahkenna geluhna ku Sungai Nil. Ajari ia Tuhan Yesus, gelah kam ngenca kari Dibatana. Amin. Sinin selanjutna ngasa dung pasal 2. Enda me cerita Musa gundari selanjutna. Musa lompat ku taneh Midian. Ayat piga gundari? Oh, 11. I bas sada wari kenca Musa enggo dewasa. Enggo dewasa Musa. Ndarat ia njumpai bangsana, bangsa Heber. Enda Musa tidak lupa kacang di hari panas. Ini Musa. Kalak Israel nggak pernah lupa kulit di hari panas. Ingetna ia bangsa Israel. E maka idahina ku je bangsa e, ipaksa ndahiken dahin si mberat. Situasi belum berubah, Musa enggo dewasa. Tupung si e idahna pe sekalak bangsa Mesir munuh sekalak bangsa Heber, teman sebangsana. Ipernehen Musa ku sekelewetna, janah kenca idahna maka ise pe la mperdiateken ia, ibunuhna kalak ndai, jenari itanemkenna i bas kersik. Musa ras bangsana kuban judulna. Si ndai Musa ras musuhna. Ma bage kin ndai? Iya. Enda Musa ras bangsana, bangsa Israel, tokohi kalak bangsa Israel ndai ilawan Musa. Memang Musa enda punya karakter, apa namanya, hero, ataupun katakan deliver, ataupun katakan ada sifatnya menyelamatkan bangsanya. Ya, jadi sejak lahir mungkin tabiat ini sudah terukir di dalam hatinya. Pepagina ndarat ka ia. Adi enggo galang ma, idahna ka dua kalak Heber sangana rubat. E ma enda kondisi. Ikataken Musa man kalak si ersalah, nina, "Engkai maka ipekpek kam teman sebangsandu?" Tapi erjabap ia nina, "Ise si ngangkat kam jadi pemimpin ras hakim kami?" La nggit si salah ndai. Isalahkenna Musa. Padahal Musa ndai mehuli ukurna. Mehuli, maka banci mehuli ukur, tapi reh kari si la mehuli. Ya. Ya. Enggo banci kin mehuli ukurta, Pak, jadi si la mehuli, em bas geluh Musa. Mehuli kal ukurna, tapi jadi kebiaren man Musa. Itulah khotbah kemarin. Nah, sinin. Nca bage uga. Ise si ngangkat kam jadi pemimpin ras hakim kami? Ntah atendu munuh aku bage enggo ibunuh kam bangsa Mesir nderbih? Lit si ngidahsa? Akap Musa ndai nina kaos kemohen ise pe la ngidahsa? Oh, enggo cocok e. Jadi nindu kaos kemohen la lit jelma ban dosa, lit si ngidahsa? Tuhu nge? Ise ngidahsa? Dibata? Adi aku ningku lang. Ise ngidahsa? Enda kita. Weh, jenda katanya mah. Enda lang kataken kalak ndai kin. Kataken si salah ndai, ma bage ndai. Aku pe bunuhndu katendu bage kalak Mesir nderbih nina. Ih, lit ka si ngidahsa ate Musa mis. Ma? Iya, maka la terbuniken, ma. E maka mbiar Musa, janah nina i bas ukurna. Enggo ka rukur Musa ndai. E maka setiap kali jelma erban dosa, rukur ia. Amin nge. Setiap kali kita erban dosa, rukur kita. Oh, ateta ma, rukur ka ia. Ia tentu enggo ieteh kalak kai si enggo kubahan. Ngaku pusuhna, dosangku ndai enggo teh kalak. Kenca ibegi raja kerna kai si enggo jadi, e maka idaramina dalan munuh Musa. Tapi lompat Musa jenari lawes ia ringan i taneh Midian. I ja ujungna kiniulin Musa ndai? I taneh Midian. Jadi ula kam kari erkadola bandu si mehuli, reh si la mehuli. Enda me undang-undang doni. Ya, enda undang-undang doni jenda iciptaken enda. La ia isampati Dibata jenda. Ndai sampatina? Ndai sampatina. Enda ban ia salah, la isampati Dibata. I bas sada wari tupung ia kundul deherken sada sumur, reh me pitu kalak si nguda-nguda atena muat lau man inemen biri-biri ras kambing bapana. Si nguda-nguda si pitu e, e me anak Jitro, imam i Midian. Tapi ipelawes piga-piga kalak permakan ia pituna. E maka keke Musa nampati ia, janah iberena minem asuh-asuhenna ndai. Musa punya karakter yang baik. I Mesir pe mehuli nge ia. I taneh Midian pe enggo ia nunu je, idahna ka, itokohi permakan si deban ka anak-anak Jitro ndai. La ka bere kalak ndai, anak-anak Jitro ndai, mere man minem biri-birina, bam keke ka nge Musa ndai, bane kin tabiatna deliver, enggo ada tabiat yang baik. Dari kelahiran. Ya, selanjutkan. Ya, tapi ipelawes piga kali. Kenca si nguda-nguda e mulih jumpa ras bapana, isungkun bapana ia nina, "Engkai maka bage lampasna kam mulih sendah?" "Ih, lampas kal kena mulih pe nakku," nina. Iya. Lit sekalak kalak Mesir. Adi kalak ndai ise nina Musa? Ue, ban la tehsa mang. Nah, lit sekalak kalak Mesir reh nampati kami. Ya. Sanga kami igang, nina njabap. Nina erjabap. Tambah si e, itimbana lau man kami. Janah ibere kami. Dua kiniulin Musa man anak Jitro. Ikawalina, ncege peduaken kai? Iberena minem ka lau ndai. La kin ka nu mehuli kal nge Musa jenda. Mehuli. Ya, seterusken. I ja ia, jadi kiniulin i seluruh dunia enda, i ja pe kita erban kiniulin kepeken, labo isasapken. I ja ia, nina nungkun man anakna, "Engkai maka itadingken kam ia darat ah? Dilo ia man ras." Bapa Jitro mehuli, "Adi enggo nda sampatina kal anakku enda, engkai maka ia la bere man? Uga maka tadingken kena darat ia, kalak Mesir si mampa-mampa ndai." Oke. Iya. Iya. I ja ia, dilo ia man ras kita, katanya, ma. Bage me Musa pe setuju ringan i je. Jenari iserahken Jitro anakna Sipora man Musa. Jadi enggo erjabu Musa i taneh Midian. Sayang kali nasib Musa, ya. Sebagai anak putri Firaun di Mesir, sekarang sudah jadi kalak Midian, numpang erjabu ras kalak Midian. Wah, sayang pemuda yang satu ini, ya. Merantau dan sudah tinggal di sana. Berkeluargalah dia dengan anak Jitro, si Sipora, karena mungkin umurnya sudah 40 tahun. Jadi pas dia jabu. Ini ceritanya. Jadi Alkitab ini akan menceritakan hidup kita sebagai manusia. Uga kari arahna, ipupusna sekalak anak dilaki. Nina Musa i bas ukurna, kenangan tidak pernah lupa. Aku sekalak petandang i bas ingan enda. E maka kubahanlah gelarna Gersom. Ndai gelarna Musa, ban ia iangkat i Lau Nil nari. Enda banna ka gelarna Gersom, karena rukur ia bas ukurna, "Aku kalak petandang." Pemuda ini nggak pernah melupakan statusnya. Walaupun dia sudah berkeluarga, walaupun dia di rumah Firaun, dia belum pernah lupa statusnya. Bahwa aku ini orang Ibrani, orang Israel, rumahku di tanah Kanaan. Ma bage kenina muatna mate Jusup, baba pagi tulan-tulanku enda, uga pa pe ndarat nge kena i Mesir nari, ula tadingken. Jadi Jusup tadingkenna kinitekenna man bangsa Israel. E maka sanga kalak Israel ndarat Mesir nari harus baba tulan-tulanna. Mangukal holi ya. Salah, Pak, nggak sama kan? Salah teologi itu, nggak sama kan? Iya. Jusup mengatakan, e maka nina ndai Musa, Gersom banna anakna. Asal dipanggilnya Gersom, katanya, "I remember my life." Setiap dipanggilnya anaknya itu, teringatlah dia bahwa aku ini orang merantau di negeri ini. Di Mesir aku merantau, di tanah Midian pun aku merantau. Iya, inilah kesannya Musa sesudah anaknya lahir, ya. Ya. Karena Musa memiliki dasar imannya bahwa rumahnya akan di tanah perjanjian, di tanah Kanaan yang sudah dijanjikan oleh Allah Abraham, Ishak, dan Yakub. Makanya Musa ini, itulah dibuatnya. Ya. Jadi sekarang kenangan Firaun, istana megah, sudah semuanya lenyap. Kemegahan Mesir sudah lupa dia semua, bahkan dianggapnya itu merupakan kehinaan. Sekarang terjadilah nasibnya menjadi, apa, gembala, sudah upahan orang lain, dan sebagai gembala nasibnya sangat dihina orang lain. Dibikinlah namanya apa? Gersom. Karena aku anak petandang. Apa yang ada di dalam hati Musa? Setiap kali anaknya, "Gersom, makan kita," kata. Dalam bayangannya apa? Bukan di sini kita terus. Kita di sini ngapain? Tandang-tandang kita jenda. Ya, nanti malam kita perjamuan kudus, harus kam ingat itu. Lakukanlah ini mengingat akan aku sampai aku datang sekali lagi. Itulah artinya lakon persadan si badia, ngingetkenca reh sekali nari. Labo aku petandang i jenda, inganku i jenda petandang ngenca, nimai waktuna ngenca, lang lawes me aku ku tanah perjanjian Allah yang Allah sudah janjikan, apalagi di suku Lewi, itu dalam kali pengertian mereka, kembalinya kami ke tanah Kanaan yang sudah dijanjikan, tanah nenek moyang kami dulu. Baik, makanya Paskah mengingatkan kita, ya. Berikutnya, Gersom, ya. Inilah dia kesannya. Kenca piga-piga tahun dekahna mate me raja Mesir. Tapi kalak Israel tetap denga nge kesah-kesah perbahan perbudaken, janah nderkuh ia pe ia mindo penampat. Penderkuhna e seh man Dibata. Begi Dibata pertotonna, ya. E maka adi nderkuh kita, nindu kari bas padan si mbaru, kerinana ibegi Tuhan Yesus, ya. Ya. Kulihi sekali nari koge. Kenca piga-piga tahun dekahna, mate me raja Mesir. Kemungkinan ini sudah 40 tahun Musa di Mesir, di Midian. Tapi Alkitab hanya mengatakan kenca piga-piga tahun dekahna, mate me raja Mesir. Tapi kalak Israel tetap denga ka nge kesah-kesah perban perbudaken, janah nderkuh pe ia mindo penampat. Penderkuhna e seh man Dibata. Enda me titik balikna. Si megi sorana tangis, janah iinget Dibata janjina ras Abraham, Isak ras Jakup. Kai janjina kari si oge, la banci kari sidah. Idah Dibata bangsa Israel iperbudak, jenari iperdiatekenna bangsa. I bas sada wari sanga Musa ermakan biri-biri ras kambing mamana Jitro, imam Midian. Tupung igerana asuh-asuhenna e, ngepari gurun pasir e, maseh me ia ku Deleng Sinai, deleng si badia. I je teridah man bana malekat Tuhan, bage gara api si reh i tengah-tengah rambah duri nari. Idah Musa rambah ndai gara, tapi lalap la meseng. E maka mamang atena, janah nina i bas ukurna, "Engkai maka rambah enda lalap la keri meseng? Kudeherilah, gelah kuperdiateken." 40 tahun berlalu. Gersom setiap hari dipanggilnya, sekarang datanglah saatnya untuk meninggalkan tanah perantauan ini menuju tanah perjanjian. Itu kita garis besarkan. Kenca idah Tuhan maka Musa enggo reh ndeher, erlebuh ia i tengah-tengah rambah duri nari nina, "Musa, Musa." Diingat Tuhan namanya. Walaupun nama Musa bukan siapa yang buat, bukan mamaknya ya. Bukan. Tapi siapa pun yang memberikan nama kepada kita rupanya, diingat Tuhan nama kita. "Musa, Musa," katanya. Ya, teringatlah ia bahwa dari Sungai Nil. Nah, bagaimana Tuhan sudah memeliharanya, sekarang kok sampai menjadi gembala di tanah orang lain, makanya Gersom, merantaulah nasibku, gitu ya. Di sinilah Tuhan kembali menjumpai dia, karena Tuhan mengingat akan perjanjiannya. Mari kita lanjutkan sampai nanti titiknya, baru kita berdoa. Ngaloi Musa nina, "Enda aku." Nina Dibata, "Ula deheri ku jenda, tangtangi selopndu." Wah, kai ka kin selop ka maka harus tangtangi, ma bage? Semua orang setuju. Ndai gia ma ban kiam nge Musa maka tadingkenna Mesir. Selopna ndai je dosa pembunuhan. Jadi Tuhan tidak pernah melupakan. Selopnya siapa? Sudah berapa tahun? Sudah 40 tahun selop Musa membunuh orang Mesir di Mesir. Ya. Lantas dikatanya, "Selop," katanya ya. Apa alasannya? "Sebab kam sangana tedis i bas taneh si badia. Aku kap Dibata nini-ninindu, Dibata Abraham ras Jakup." Berarti di sinilah Musa pertama mengenal Allahnya. Sebelumnya nggak ada cerita Musa di mana dia berjumpa dengan Allah. Tapi ngasa kai perbahanen Dibata enggo alokenna. Tapi langa ia jumpa. Jenda me ia jumpa. "Aku kap Dibata nini-ninindu, Dibata Abraham, Isak ras Jakup." Minter itamburi Musa ayona, sabap mbiar ia natap Dibata. Jenari nina Tuhan, "Enggo Kuidah uga kejamna ibahan man bangsangKu i Mesir." Musa pe idahna ma, idahna nge. "Enggo Kubegi ia nderkuh ndilo, gelah ipulahi i bas mandur-mandur bunak nari. Kueteh kerinana kiniseranna. E maka, Aku enggo nusur mulahi ia i bas kuasa bangsa Mesir nari. Taneh si mehumur, taneh si mehuli dingen mehumur, taneh si genduari ingani bangsa Kanaan, Heti, Amori, Peris, Hewi, ras Jebus. Tuhu, enggo Kubegi pertangis bangsangKu, janah Kuidah uga ia idehken bangsa Mesir. Genduari Kusuruh kam ndahi raja Mesir, gelah ibabai kam bangsangKu ndarat i bas negeri e nari." Kai me akapndu nina Musa, "Gersom akan berakhir. Lawes me aku ku taneh si enggo ijanjiken Dibatangku ndube." Berarti bisa kam langsung singkatkan. Untuk inilah Allah memelihara Musa. Ukurna si mehuli selama enda, ban dalankenna alu gegehna la teridah. Tapi i jenda enggo itetapken Dibata nina man Musa, "Genduari, adi enggo 80 tahun umurndu, enggo uga kam mulai i bas tan putri Firaun, i tengah-tengah raja Mesir, bunuhndu ka kalak, kiam ka kam ku Midian, i jenda kam jadi permakan." Kerinana e, Dibata ngawasi kegeluhen Musa. Dungna kalimat terakhir ikatakenna, "Genduari, Kusuruh kam ndahi raja Mesir, gelah ibabai kam bangsangKu ndarat i bas negeri e nari." Kalau kita tutup khotbah kita ini, maka kubiak kuban jenda cakap Karona. Cerita Musa, bagaimana lahirnya Musa? Bagaimana ia ipelihara Dibata? Baru terakhir, untuk apakah hidupnya Musa? Bagaimana enaknya tadi Tuhan memelihara Musa, ya? Dan kalau ingat kam bagaimana caranya Tuhan ipeliharana geluhndu. Ya, sada kalimat jenda ateku ras-ras kita mbacasa, maka nindu kari la banci lang, sejarah kerajaan Allah lewat geluh Musa, ndarat me Hukum Taurat, ibabana me bangsa Israel ku taneh Kanaan. Tetapi riwayat Musa yang paling enak kalau kita baca itu Matius 17 ayat 1 itu kita baca. Maka nanti terakhir bisa kita katakan, banci nge sinin untuk kai kita nggeluh, banci nge ceritakenndu ngasa-ngasupndu, uga Dibata njagai geluhndu. Matius 17 ayat 1 sampai 3. Cerita Musa bukan berakhir di kitab Keluaran. Tapi cerita Musa ikataken Tuhan Yesus i bas Matius pasal 17. Jenda me hadir Musa. Matius 17 ayat 1. Ngedahndu? Yesus ipermuliaken Dibata. Enem wari kenca si e, lawes Yesus ku datas deleng meganjang. Ikut pe Petrus, Jakup, ras sembuyakna Johanes. Kalak e saja ngenca i je. I lebe-lebe kalak enda teluna, salih rupa Yesus. Ayona ersinalsal bage terang matawari. Janah uisna mbentar erdilap-dilap. Jenari idah ajar-ajar si telu kalak e, Musa ras Elia ercakap-cakap ras Yesus. Semua orang menafsirkan, kenapa harus Musa hadir di tengah-tengah gunung kemuliaan? Engkai maka itamaken je Elia, Musa ras Yesus? Kerinana kalak ngatakenca, Musa mbaba Israel lepas secara kula. Tetapi Yesus, igenapina me kari kematenna i kayu persilang, i ja kari dosanta banci isasapken, ipulahi kita i bas rawa-rawa Dibata nari. Engkai maka lit je Elia? E me nabi, Nabi Jesaya enggo menceritakan tentang ini semua. Maka banci katakenndu bas pusuhndu, "Hebat cerita Musa, ipake Dibata ia seh ku bas cerita Kerajaan Allah." Kam ras aku, seri kita ras Musa, gelah lit gelarta tertulis i bas kitab kehidupan, gelah lit ceritanta ras cerita Tuhanta Yesus, ras ceritanta Musa, ras ceritanta nabi-nabi, ban sanga kari idahndu uga Dibata nemani geluhta, seh kita ikut kebaktian Paskah enda, banci situriken man temanta. Guna kai engkakndu kita nggeluh, nak? Adi Musa ndai, ntah bas siakap megiken ceritana, uga Dibata ndai nampati ia. Kita pe banci kang bage, uga Dibata ndai nampati kita sekalak-sekalak. Tapi si menarik man bangku, Musa ndai la cerita uga Dibata nampati ia. Tapi kuga ka Musa nampati Dibata, mbaba kalak Mesir i taneh, mbaba kalak Israel i Mesir nari. Kulihi, cerita Musa ndai dua bagian. Uga Dibata nampati Musa. Bicara tereh putri Firaun pun ia kalak Hiber, mis iubah Dibata pusuhna, mekuah atena ngenen Musa, e maka la bunuhna. Dibata nampati Musa. Adi ogendu gari ku belakang enda, Musa nampati Dibata. Akhirna me bagi ndai. Kusuruh me kam mulih ku Mesir, baba bangsangku ndai si enggo kupadanken man Abraham, Isak ras Jakup, ku taneh si enggo kujanjiken. Dua cerita Musa. 40 tahun i tangan Dibata i Mesir. 40 tahun i tangan Midian, Gersom. 40 tahun nari gundari erdahin me ia guna Dibata, mbaba bangsa Israel ndarat i Mesir nari, are me kari ndarat kerinana, ingetndu, seluruh undang-undang Taurat. Musa 1, Musa 2, Musa 3, Musa 4, Musa 5. Kejadian, Kitab Keluaran, Imamat, Bilangan, Ulangan. Semua Musa yang tulis. Berarti kari banci rukur bas pusuhta, adi Dibata nampati geluhta. La ate Dibata penampatna saja ngadi bas kita. Tapi pe penampat si iberekenNa, siulihken man baNa guna nampati bangsa si deban, gelah Dibata ndai ipermuliaken kalak si deban. Cocok nge khotbahku ntah salah? Gelah sak kita enda egois kerinana kalak perdosa enda. Ntabeh megikenca Dibata nampati kita, tapi ndauh kal nge tabehen adi kita nampati Dibata. E maka nina Tuhan ndai man bana uga, genduari, katanya. Mau ge? Engkai? Enggo dung cerita Musa, isampati Dibata tiap-tiap wari. Enggo Gerson pe tubuh, mau bage kene? Genduari bagianndu Musa, katanya. Mau ge? E maka mulihlah kam ku Mesir, pulahi bangsangku ndai. Uga kam enggo ngenanami kebebasen bas aku nari, nampati kam tiap-tiap wari. Bangsangku ndai idahndu denga sanga kam i Mesir, genduari pe bage denga kam. E maka berkatlah kam ku jah, pulahilah ia, baba tongkatndu enda, gelah i jenda kena pagi ersembah. Ma bagena Tuhan man Musa, gelah tandana aku nemani kam. Nemani kam dalam apa? Nemani kam mbaba Mesir ndai ku je, mbaba Israel ndai ku jenda. Lang adi kam enggo midahndu, uga aku nampati kam. Lit sungkunenta? Enda dua cerita. Cerita Tuhan memelihara Musa. Sekarang cerita Musa membawa bangsa Israel. Cerita Musa menuliskan undang-undang Taurat. Menceritakan bagaimana Musa disuruh Tuhan ndahiken dahin Tuhan. Waktu kupelajari ini, satu aku la pernah kuidah. La pernah kuidah aku ipake Tuhan guna dahinNa. La pernah kuidah isuruh Tuhan, "Ena babanku ya, baba sitik," nina, la pernah kuidah. Si kuidah, Dibata ndai nampati aku tiap-tiap wari, pelihara kena macam-macam. Tapi sanga kuidah Musa, Musa enda babana baban Tuhan. Engkap maka ia jumpa ka ras Tuhan Yesus i Gunung Kemulian. Menceritakan, "Oh Musa, kam mbarenda babandu kalak Israel ku taneh Kanaan enda," ma bage enda ceritana. "Gundari aku mbaba si enggo babandu ku jenda ndai, kubaba ka ateku ia ku surga. Kam mbabasa secara jasmani ngenca, aku mbabasa secara rohani, e maka seh me kari i Jerusalem. Anak Manusia la banci la mate, guna nasapken dosa. Adi mbarenda dareh tama bas pintu enda, maka pulah ia i Mesir nari. Tapi enda kari kayu persilang, gelah dosana isasapken. Gelah banci kari ulanai ia merantau i doni enda Gersom, tapi kari tempat surga sampai selama-lamanya." Em icakapken kalak enda teluna i je, Elia, Musa ras Yesus. Waktu kam menerima Yesus, cerita hidupndu akan berubah. Tapi waktu kam melayani Tuhan, ini lagi cerita akan lebih di kerajaan sorga. Itulah renungan kita. Ras kita ertoto. Malem ate kami erdibataken Kam. Ban la pernah itadingkenNdu kerinana ajar-ajarNdu. MuatNdu berkat pe i surga ikatakenndu nge, "Aku nemani kam rasa lalap." Ngasa genduari enda me si igejap kami bas geluh kami. Tapi ncage bage makana idah kami, untuk kai kami ipeliharakenNdu tiap-tiap wari. KesahNdu si Badia mbabai kami, gelah kiniulinNdu, kuasaNdu i bas geluh kami, gelah kami banci ka jadi pasu-pasu man kalak si deban. Musa enggo jadi pasu-pasu. Ituliskenna Undang-undang Taurat bage buena maba kari seh ku Tuhan Yesus. Bujur Tuhan kami Yesus, sampati kami gelah idah kami penampatNdu, janah banci kami nggeluh ngendesken geluh kami, maka kerinana geluh kami lit i bas tanNdu saja. Sembah kami Kam Tuhan Yesus, sanga kami pe akari cubaken kami, inin kami, kai kin enggo ban Dibata bas geluh kami? Ras kai gunana ibanNdu si mehuli bas geluh kami, e me guna pasu-pasu man kalak si deban. Sembah kami Kam, Dibata kami, si lit i tengah-tengah kami, e me Yesus Juru Selamat kami. Amin. Si barenda me perbahta, lit pengumumen, kam ngumumkenca.